mal puedo yo hacer? Una ley de los negocios. ¡Ley de los negocios! En la que se puede confiar. Es que los que tienen dinero, A este mundo siempre harán girar. si mi empresa grandifico y mi fábrica amplifico y el cartel al cielo envío, En lo suyo lo piden los de allá. Y daré lo mío, mío, mío. Crecerá con ¡Rinden brío. todos! ¡Es Mokulumo! ¡Fuchiles Flash! Tus quejas no importan, esto ya no parará nunca jamás. ¿Y qué tan malo podría yo ser? ¡Cuán malo puedo ser! Si la economía haré crecer. ¡Cuán malo puedo ser! Es mi ruina. No me queda nada.